70 шықәса иагьмаҷым, иагьырацәам, ари ахҭыс ҽыӡга бзиоуп уҩызцәеи уколлегацәеи уааигәа реизгаразы. Агәацԥыҳәареи ахандеиреи рымҩала ҳәа хыс измаз аҭҵаарадырратә конференциаҿы аиубилиар ишҟа ашәҟәыҩҩцәа адныҳәаларақәа ҟарҵон жәеинраалала, аҵарауаа еихышәшәо ацәаҳәақәа рыла азеиӷьашьарақәа. Гәык-ԥсыкала ҳаинститут аколлектив ахьӡала, хаҭала сара, арҵаҩцәа зегьы рыхьӡала идысныҳәалоит ииубилеитә ныҳәамш. Уи дарбанзаалакгьы Владимир Константин-иԥа ирҿиара ҳаҭыр пату ақәызҵо зегьы ҳзыҳәа даараӡа иныҳәаны исыԥхьаӡоит. Абазашҭа иааҭызгаз асалам исҭахым инашыласшарныс ара аԥны иааизаз зымҩа, иалкааҭ асалам ду, асалам ԥха аурҭхеит уахьҵәа уара, Владимир Константин-иԥа, бзиаӡӡа иаҳбауа, хәду зқәҳҵауа. Абарҭ арҿиаратә, аҭҵаарадырратә ипостасиақәа зегьы рҿы арҿиамҭа хатәрақәа, аусумҭа бзиақәа аԥиҵеит. Ҳакадемиа апрезидиум алахәылаҩцәа, аԥсуа ҵарауаа зегьы рыхьӡала, гәыкала иудысныҳәалоит 70-тәи ушықәс ира. 70 аԥсуа изы изакәу уара иудыруеит. Атема ҿыцқәа, алагамҭа ҿыцқәа ираамҭоуп. Макьана убаҟоу? Хыхь зыӡбахә сҳәаз ахырхарҭақәа рҿы аԥхьаҟагьы ақәҿиарақәа узеиӷьасшьоит. Тамшь ақыҭа иааӡаз Владимир Занҭариа дпоетуп, дпублициступ, дҵарауаҩуп, ауаажәларратәи аҳәынҭқарратәи усзуҩуп. Иԥсҭазаараҟны ихы ԥишәахьеит имаҷымкәа занааҭқәа рҿы. Ирҿиаратә мҩа хацыркит агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшьи» Аԥсуа радиои рҿы корреспондентс аусурала. 90-тәи ашықәсқәа раламҭалазы Аԥсуа телерадиолахәыра ахантәаҩыс дыҟан, ианиаамҭаз Аԥсны Жәлар Реизара адепутатс далырхуеит, анаҩс акультура министрс дҟаҵан, убасгьы Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩыс. Иарбан ҭыԥзаалак иааникылоз, иҟыбаҩ, ирҿиаратә гәацԥыҳәара зегь зырхаз акы акәын, жәлар рымаҵ аура. Владимир Константин-иԥа Занҭариа аԥхьаҩцәа ибзианы ирдыруа, енагь знапкымҭа ҿыцқәа ирзыԥшу рҿаҩхатәроуп. Владимир Занҭариа илшара рацәоуп аԥсуа-аурыс доуҳатә еимадарақәа рырӷәӷәара, аиҭагара аус аҿгьы. 1970 шықәсазы иҭыҵыз раԥхьатәи ипоезиатә еизга «Аҿымҭра абжьы» инаркны, аӡәырҩы ҳмилаҭтә рҿиаҩцәа реиԥш, гәыла-ԥсыла асахьажәа амаҵ зуа, еиҵагылоу абиԥарақәа доуҳала изааӡаша, рбызшәа агәыбылра дзыркыша, рхәыцра зырҿиаша, имҩақәызҵаша арҿиамҭақәа аԥҵо дааиуеит. Владимир Занҭариа ижәҩа иқәиххьоу арҿиамҭақәа хыԥхьаӡара рымам, улаԥшҳәаара хьӡаӡом, ипублицистикатә ҩымҭақәа, еиҳаракгьы Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба изку. Владимир Константин-иԥа ианакәызаалак асахьаркыратә ажәа дазхьаԥшуан, ахаангьы игәы гәҭыжьны имаӡамызт. Аха ԥхьаҩык иаҳасабала иаҳҳәар ҳалшоит, аполитика аҟынтә иаԥхьатәара данцаз, иахьыҟам асахьаркыратәи алитературатә ҭҵааратәи усумҭақәа жәпакы аԥиҵеит ҳәа. Ԥсыуала ихәыцуа, ҳбызшәа ԥхьаҟа изго апоет, аҵарауаҩ Владимир Занҭариа ишәҟәқәа злаатуа раԥхьатәи абӷьыцқәа урыԥхьо уҿынаухар, иуанаҳәоит иҩныҵҟатәи адунеи шаҟа иҵаулоу, апоет ибызшәа ацқьара, идаҟьа лаԥшаахқәа ирныԥшуеит. Владимир Константин-иԥа имаҷымкәа телехәаԥшратә очеркқәа дравторуп, Лермонтов, Тютчев, Ахматова уҳәа рҩымҭақәа аԥсшәахь иҭеигахьеит. Иара иҳәоит, икалам аанмыжькәа ԥхьаҟа дызго амч изҭо, дызҿу аус ахь имоу абзиабара шакәу. Ҩнуҵҟала даараӡа агәаҳәара сымоуп арҿиара снапы алакызарц. 70 қәра маҷӡам, аха арҿиаратә усзуҩ изыҳәан егьырацәаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Избанзар, уажә иаҳҳәап, Гиоте дуӡӡа ароман «Фауст» аҵыхәтәантәи ацәаҳәақәа данрылгаз 81 шықәса ихыҵуан Гиоте. Сара уанӡа сабаҟоу аха, Гиоте дабаҟоу, са сабаҟоу аха, 70 рзыҳәан убыс агәаҳәара сымоуп, уажә романк зҩит, иҵегь даҽакы зҩындаз ҳәа, сызхаан рацәоуп, избаз рацәоуп, ажәеинраалақәагь зҩуеит. Нас сыгәы иахәо иара интернет аҿы, ажурналқәа рнаҩсангьы интернет аҿы жәеинраалақәак анҭасҵалак, рыбжьы ақәдыргоит ҳауаажәлар аԥсышәала иҭасҵақәо, убри сгәы иахәоит. Апрозахь исыхәо салагеит ацықәра хәыҷык. Пушкингьы иҳәахьан, «Года к суровой прозе клонят» ҳәа. Ус адыруеит ақәра. Апроза агәы иалымсааит, аха ажәеинраалақәа иара азыҳәан исызкажьуам сара. Здунеихәаԥшышьа ҭбаау Владимир Занҭариа дравторуп асахьаркыратә литературеи, алитератураҭҵаареи, аполитикеи, адипломатиеи уҳәа рхырхарҭақәа рыла 30 рҟынӡа ашәҟәқәа. Апублицист Владимир Занҭариа апоезиеи апрозеи дырҩызоуп. Ипринцип хадақәа иреиуаӡам мышкы цәаҳәада амҩасра ҳәа иҟоу ахшыҩҵак. Иара акалам анышьҭихуа, алирикатә хҭыс данақәшәо ауп. Убасҟан ауп ианиуа иажәеинраалақәагьы. Нала Чхьингьериаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.